Сывлӑх сунатӑп. Ирхи эфир ярӑмӗнче Вести интервью. Пирӗн студире паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ Николай Угаслов. Ырӑ ир пултӑр. Ырӑ ир пултӑр. Николай Федорович, ку эрнере ҫитес шӑматкун Чӑваш наци конгресӗ 11-мӗш аслӑ пухӑва пуҫтарӑнать. Ҫапла вӗт? Ҫапла. Ҫак анлӑ тӗлпулу умӗн конгресӑн иртнӗ ҫулсенчи ӗҫне пӗтӗмлетсе уйрӑмах мӗнле ҫитӗнӳсене палӑртса хӑваратӑр? Тавтапуҫ ыйту панӑшӑн. Чӑнах та, наци конгресӗ иртнӗ сакӑр ҫул хушшинче питӗ нумай ӗҫсем туса ирттерчӗ. Чи малтан эпир наци конгресӗн уставне ҫӗнӗрен майлаштарса ятӑмӑр. Вӑл пирӗн никӗсӗ пулать. Ҫав устав тӑрӑх эпир хамӑрӑн ӗнтӗ конструкци тетпӗр, хамӑрӑн организаци структурине майлаштарса ятӑмӑр. Унта эпир ҫӗнӗ юпсем турӑмӑр, ҫӗнӗ конструкци турӑмӑр. Унта хальхи хамӑр республикӑра Кашни районтах пирӗн наци конгресӗн отделенийӗсем пур. Ӗлӗк вӑл пулман. Тата ӑҫта чӑвашсем пурӑнаҫҫӗ регионсенче, унта хамӑр пӗлнӗ тӑрӑх пур ҫӗрте те эпир тӑрӑшрӑмӑр наци культура автономийӗсене тума. Хальхи вӑхӑтра 150 ытла наци культура автономийӗсем пур. Сакӑр ҫул хушшинче унччен вӗсем пулнӑ 60 ытларах кӑна пулнӑ. Хальхи вӑхӑтра пирӗн Россия ҫӗршывӗнче кӑна мар, тата ют ҫӗршывсенче те культура автономийӗсем пур. Эстонинче пур, Прибалтикӑра, Белоруссинче пур, Казахстанта пур, Украинӑра та пур, тата Америкӑра та пур. Вот вӗсем пур наци культурный автономийӗсем пӗрлешӗвӗсем пурте хӑйсен планӗсем пур, вӗсем ҫапла ӗҫлесе пыраҫҫӗ. А эпир наци конгресӗ вӑл штаб пек пулса вӗсене пӗр-пӗринпе пӗрлештерсе пыратпӑр и пӗрле ӗҫсем туса пыратпӑр. Ҫакӑ сакӑр ҫул хушшинче унччен пулман питӗ пысӑк мероприятисем эпир ирттернӗ. Вӗсем регионсенче. Эпир тӑрӑшнӑ регионсемпе ӗҫлеме вӑйлӑрах. Мӗншӗн тесессӗн пирӗн Чӑваш Республикинче капла та лайӑх условисем пур. Хамӑр Чӑвашлӑха малалла аталантарса пыма пире патшалӑх та кунта пулӑшса пырать. Уйрӑмах эпир тӑрӑшрӑмӑр регионсемпе ӗҫлеме. Тухӑҫӗ пур. Уйрӑмах пысӑк мероприятисене илес тесессӗн, вӑл ӗнтӗ вот 14-мӗш ҫулта Севастополь, Крым, калапӑр, каялла Раҫҫейне таврӑннӑ хыҫҫӑн эпир вӗсене вӑйлӑ поддержка патӑмӑр. Икӗ хут унта пысӑк акатуйсем ирттертӗмӗр. Чӑваш культура кунӗсене ирттертӗмӗр. Унта хамӑрӑн культура министерствипе пӗрле Севастопольте Нахимов площадӗнче астӑватӑп тӑваттӑмӗш ҫулта мӗнпур регионсенче нумай регионсем пуҫтарса пилӗкҫӗр пирӗн ҫын, пирӗн йӑх хамӑр тумтирсемпе тӗлӗнтертӗмӗр. Унта икӗ кун хамӑрӑн культура кунӗсене ирттертӗмӗр, акатуй ирттертӗмӗр. Тата ҫавӑнта тепре кайса унта ҫавӑн пекех пысӑк мероприятисем те ирттертӗмӗр. Халӗ Крымра тата Севастопольте весь пӗрле пулсассӑн виҫӗ наци культура автономийӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Вӗсем пурте ӗҫлеҫҫӗ хӑйсен планӗсемпе, пурте хавхаланса ӗҫлеҫҫӗ. Татах ҫавӑн пек 16 ҫулта пысӑк ӗҫ турӑмӑр. Байкала ҫитиччен кайса Байкалта тоже ҫавӑн пек акатуй ирттертӗмӗр, Иркутск кунӗсене ирттертӗмӗр, хамӑрӑн чӑваш наци культура кунӗсене ирттертӗмӗр. Ҫӗпӗрти халӑхсене весь тӗлӗнтертӗмӗр. Унта ҫитиччен вуншар автобуспа, унта ҫитсен кашни хулара иртсе кайса, кашни хулана кӗрсе, тата мероприятисем ирттертӗмӗр, тоже пысӑк мероприятисем. Тата ҫавӑн пекех Тюмень облаҫне кайса ҫавӑн пек, Ханты-Мансийскине ҫитиччен веҫ ҫавӑн пек туса. Паллах, кашни ҫулах пысӑк мероприятисем ирттерет, Питерта ирттеретпӗр, Мускавра та ирттеретпӗр. Уйрӑмах кунти вот хамӑр ҫывӑх регионсенче, Чӗмпӗрте, Ульяновскинче шавах пысӑк мероприятисем иртеҫҫӗ. Тутар Республикинче те. Кунта Кашни регионтах халӗ наци культура автономийӗсем ӗҫлесе вӑйлӑ ӗҫлесе пыраҫҫӗ. Икӗ ҫул хушшинче чӑнах та ӗнтӗ пире ҫак пандеми питӗ вӑйлӑ чӑрмантарчӗ. Пӗлтӗр эпир чӑнах та пысӑк мероприятисем ирттереймерӗмӗр те ҫав пандеми пиркипе. Анчах та кӑҫал пандеми пулсассӑн та ҫавах эпир пысӑк мероприятисем ирттертӗмӗр. Хамӑр кунта республикӑра та Акатуя та ирттерме пултартӑмӑр. Тура шӗкӗр Тавтура нимле мӗнсем те пулса тухмарӗҫ, чир-чӗрсем пире чӑрмантараймарӗҫ. Тата Тутар Республикинче кашни ҫулах уяв, кӑҫал вуннӑмӗш хут пулчӗ унта уяв. Ӑна та ирттертӗмӗр питӗ лайӑх хутшӑнса пысӑк мероприятисем. Тата кашни ҫулах Чӑваш пики, Кӗмӗл сасӑ, вот ҫавсене. Халь тата пирӗн тата тепӗр ҫавӑн пек конкурс пур ӗнтӗ. Хӗрарӑм сан умӑнта таятӑп пуҫӑма. Вот ҫав пирӗн халь конкурс пуҫланса карӗ. Пирӗн комитетсем, 12 комитет, вӗсем пурте ҫав регионсемпе ӗҫлеҫҫӗ. Пирӗн конгресӑн хӑйӗн весь планӗсемпе вӗсемпе шута илсе вырнаҫтарса пырса ҫавӑн пек мероприятисене туса пыратпӑр. Чир-чӗртен хӑрамасӑрах. Ну, условисене ҫавӑн пек ӗнтӗ тытса пырса. Ҫавӑн пек ӗҫсем пыраҫҫӗ. Вот халӗ аслӑ пухура тата сӳтсе яватпӑр, хамӑр мӗн ӗҫ тунисене тата ҫӗнӗрен плансем тӑватпӑр. Чӑваш наци конгресӗ вӑл обществӑлла организаци. Ҫавӑнпа та эсир патшалӑх пулӑшӑвӗ ҫине шанмасӑрах пӗтӗмпех хӑвӑр вӑйпа тӗлӗнмелле анлӑ ӗҫ-пуҫ туса ирттеретӗр. Тӑтӑшах тӗрлӗ региона ҫитсе аякри йӑхташсене уявсемпе савӑнтаратӑр, вӗсен чӑвашлӑх туйӑмне ҫӗклетӗр. Ҫак пархатарлӑ ӗҫе туса пымашкӑн сире кам е мӗн хистет? Пӗрремӗшӗ ӗнтӗ ҫавна калас килет. Эпир чӑвашсем хамӑрӑн тӗллевсене эпир хамӑрӑнах туса пырас пулать. Чӑвашлӑха эпир тытса пымасан, чӑвашлӑха эпир малалла ҫӗклентермесен кам ҫӗклентерӗ? Кашни чӑваш вӑй ҫитнӗ таран ҫав ӗҫе туса пыма тӑрӑшмалла. Мана та атте-анне вӗрентнӗ ҫавӑн пек ачам мӗнле те пулсан халӑха юрӑхлӑ пул тесе. Вӑл пирӗн парӑм. Вӑл ҫав парӑма татас пулать. Апла пулсассӑн чӑвашлӑхшӑн мӗн вӑй ҫитнӗ таран ӗҫлес пулать. Вот ҫав ӑшри туйӑмсем мана ҫавӑн пек хушаҫҫӗ ҫав ӗҫе туса пыма. Николай Федорович, кӗҫех ӗнтӗ Конгресӑн аслӑ пухӑвӗ иртмелле. Тӗнчери ҫӑмӑл мар лару-тӑрӑва шута илсе кӑҫал унта миҫе регионтан мӗн чуль хӑна килессе кӗтетӗр? Чӑнах та, халӗ лару-тӑру питӗ ҫавӑн пек ҫӑмӑл мар. Апла пулсассӑн та черетлӗ аслӑ пухӑва ирттерес пулать. Пур ӗнтӗ ҫавӑн пек кирлӗ мерӑсене тытса пырса ҫавах эпир килӗшрӗмӗр, шутларӑмӑр аслӑ пухӑва ирттерме, ӑна ирттеретпӗр. Вӑл ҫитес шӑматкун пулать. Унта пуҫтарӑнаҫҫӗ 24 регионтан килеҫҫӗ ҫынсем. Делегатсем тата ют патшалӑхсенчен те делегатсем килеҫҫӗ, вӗсене те кӗтетпӗр. Тата кашни районтан, хуласенчен тоже делегатсем пулаҫҫӗ, мӗнпурӗ иксӗр ҫынтан кая пулмасть. Ҫак анлӑ пухура мӗнле ыйтусем пӑхса тухма палӑртатӑр? Чи малтан ӗнтӗ эпир халь мӗнле ӗҫ тунисене веҫ пӑхса тухатпӑр. Вӗсене кайран ҫитменлӗхсене асӑнса вӗсене мӗнле пӗтермеллисене майсене каласа тухатпӑр. Тата пирӗн малалла хамӑрӑн наци конгресӗн шайне малалла ӳстерес пулать. Ҫавӑн пирки тоже пирӗн калаҫас пулать. Тата халӗ каларӑмӑр ӗнтӗ, пирӗн никӗсне эпир турӑмӑр, конструкцийӗ те лайӑх. Халӗ пирӗн малалла хамӑрӑн ӗҫсене тата мӗнле вӑйлатасси ҫинчен тӑрать. Хамӑрӑн регионсенче те кунта та чӗлхене вӗрентес пиркипе, хамӑрӑн йӑласене ҫавӑн пек тытса пырас пиркипе, тата культурӑна тытса пырас пиркипе, тата хамӑрӑн чӑвашлӑхне малалла бизнес структурӑсене хамӑрпа явӑҫтарас, ачасене хамӑрпа ӗҫсем питӗ нумай, уйрӑмах ҫамрӑксемпе ӗҫлессисенче нумай калаҫас пулать. Тата ӗнтӗ шутланӑ тӑрӑх пирӗн Мӗнпур хальхи наци конгресне йӗркелесен чухне ун чухне законсем тухман, автономи ҫинчен, наци культура автономийӗсем ҫинчен законсем тухман, халь вӗсен законӗсем пур. Ҫавӑнпа та пирӗн наци конгресӗ вӑл федераллӑ автономийӗн ӗҫӗсене те весь ӗҫлесе пырать. Ун пирки те пирӗн шутлас пулать, пирӗн статус илес пулать, тата наци конгресӗн статусне пирӗн пысӑклатас пулать. Ҫавӑн пирки те пирӗн ӗҫсем тумалла. Вот ҫав Слободра вӗсенчен не калаҫатпӑр. Хамӑрӑн, апла пулсассӑн хамӑрӑн статуса хӑпартмалла. Тата ӗҫсене малалла мӗнлерех вӑйлатмалли ҫинчен, мелсен ҫинчен калаҫмалла. Вот апла пулсассӑн ӗҫсем пурте халь тата малалла сарӑлса пымалла, ӗҫлесе пымалла. Николай Федорович, мана тепӗр кӑткӑс ыйту канӑҫсӑрлантарать. Пирӗн ҫӗршывра халӗ ҫырав пырать. Унӑн иртнӗ 20-30 ҫулхи кӑтартӑвӗсене шута илсен, тӗнчере, шел пулин те, чӑвашсен шучӗ тӗлӗнмелле пысӑк хӑвӑртлӑхпа чакса пыни сисӗнет. Ҫак чӑнлӑха палӑртса паян эсир чӑваш халӑхне. Мӗн сунатӑр? Вӑл Алексей чӑнах та сире кӑна вӑл ҫавӑн пек пӑшӑрхантармасть. Вӑл ман шутпа кашни чӑваша ҫав вӑл пӑшӑрхантармалла. Кашни чӑваша, пире кашнине вӑл пӑшӑрхантармалла. Апла пулсассӑн пирӗн атте-аннесем чӑваш пулсассӑн пирӗн вӑл долг тетпӗр. Вот хамӑр парӑма ӑна татмалла, памалла. Апла пулсассӑн пирӗн пурин те хамӑр чӑваш тесе каламалла. Ача-пӑчасенче чӑваш темелли, хамӑр та чӑваш темелли. Пирӗн мӗншӗн тесен йӑхсем чӑваш. Ку ӗҫпе эпир кӑҫал кӑна мар, икӗ-виҫӗ ҫул каяллах тытӑннӑ регионсемпе тытӑннӑ. Чӑваш Республикинче эпир чӑвашсем шутлатӑп ӗнтӗ, чӑваш тесе хӑйсене ҫыраҫҫӗ тесе. Вот регионсенче ун пек, конечно, ыйтусем пур. Вӑл енӗпе эпир пур регионпа та хальччен ӗҫленӗ. Но ман шутпа улшӑнусем пулмалла пек туйӑнать. Регионсем ӗҫлеҫҫӗ. Ун чухне регионсем ӗҫлемен. Апла пулсассӑн пурне те, ачисене те, хӑйсене те пӗр хӑрамасӑр, пӗр вӑтанмасӑр чӑваш тесе ҫырмалла. Тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс, тӗп-тӗрӗс. Паллӑ ӗнтӗ, хӑй вӑхӑтӗнче эпир совет вӑхӑтӗнче те хамӑра вырӑсла пӗлнӗ-пӗлмен калаҫаттӑмӑрччӗ, хамӑр чӑвашла калаҫма та хуласенче килсессӗн вӑтанни те пулнӑ. Вӑл енчен халӗ пӗрре те вӑтанмастпӑр. Правительствӑсенче ӑҫта пурте чӑвашла калаҫатпӑр. Лайӑх, вӑл лайӑх тӗслӗх. Ҫав тӗслӗх сарӑлса пырасса шутлатӑп эпӗ. Чӑваш чӗлхипе халь хулара пур ҫӗрте нумай калаҫма тытӑнтӑмӑр. Апла пулсан майӗпен регионсене те куҫать вӑл. Вӑхӑт кирлӗ. Вӑхӑт кирлӗ. Наци конгресӗ ӗҫлесе пырать. Ҫав ӗҫсене туса пырса ҫав хам текен пысӑк пулакан япала мар. Ӗҫсене халь закон те пире пулӑшса пырать. Ӗҫлемелле кӑна. Тавах сире, Николай Федорович, паян кунта килме вӑхӑт тупнӑшӑн. Ҫавӑнпа та ырра, ырра шанатпӑр, пӗтӗмпех йӗркеллӗ пулать пуль-ха тетпӗр. Тавтапуҫ, хисеплӗ телекуракансем, сире те пурсӑра та сывлӑх, ырлӑх, телей сунатӑп. Ҫитӗнӳсем туса пырса, малалла та пӗрле пулса туслӑ пулса нумай ырӑ ӗҫсем тумалла пултӑр. Тавтапуҫ. Калаҫмалли нумай, анчах та пирӗн кӑларӑм вӑхӑчӗ вӗҫленчӗ. Телекуравҫӑсене аса илтеретӗп, пирӗн студире паян Чӑваш наци конгресӗн президенчӗ, тӗнчери мӗнпур чӑвашсен пуҫлӑхӗ тес килет Николай Федорович Угаслов пулчӗ. Унран ырӑ тӗслӗх илсе хамӑр чӑваш пулнишӗн савӑнса, хӗпӗртесе, мӑнаҫланса пурӑнар. Сывӑ пулӑр.